Yn y clip fideo yma, nawn ni egluro sut i gwblhau'r ail dasg asesu Technoleg Gwybodaeth blwyddyn 8 yn llwyddiannus. Nawr, yna ddau beth i wneud yn ystod y dasg asesu yma. Yn gyntaf, rwy'n rhaid gwneud copi perffaith o'r ddogfen yma, gan ddefnyddio Microsoft Word. Bydd yna nifer o elfennau yn y ddogfen, yn cynnwys troed nodyn y fan hyn, footnote, o'na sharp, o'na ddarn o smart art, teitl, cwpan y byd yn defnyddio text effects, formula, a testun ar y top yn defnyddio lliwiau gwahanol, print trwm, italics ac yn y blaen. A wedyn, rhan B, rhaid gwneud gêm gan ddefnyddio meddalwedd codw, gêm lle oedd rhaid casglu 5 darn arian mwyn ennill y gêm. Wel, os ydym ni droi at y meddalwedd rwan, y peth gyntaf dyn ni angen gwneud yn amlwg ydi llwytho Microsoft Word, a wedyn cychwyn teipio tasg asesu 2, a wedyn mae gennym ni rhan A, gwnewch gopi perffaith o'r ddogfen yma yn Microsoft Word, a wedyn llinell nesaf, rhan B, defnyddio codw, creuwch gêm, ble mae'n rhaid casglu 5 darn arian mwyn ennill. Llinell nesaf, cyn diwedd y wers, gwnewch yn siŵr i yrru'r ddau ffeil, sef Word a codw, i Moodle. A Moodle yn dod o ran rhif 16. A llinell nesaf, dyma'r fformula sy'n penderfynu tynged y byd ysawd. Nawr, mae yna nifer o bethau i newid yn y testun yn fan hyn. Felly, yn gyntaf, mi oedd tasg asesu 2 yn defnyddio text effects yn y top yn fan hyn. Felly, y math yma. A wedyn oedd y ffont ychydig yn fwy. Felly, yna i wneud o yn fwy fan hyn. Dwi'n meddwl tua maint yma, 24, oedden ni wedi newis. Wedyn oedd rhan A ei hun, o hwnna'n print trwm yn gyntaf, bold, ac oedd o'n lliw coch fan hyn. Oedd y gair perffaith yn print trwm. Wedyn ar ôl, yn gyntaf, Microsoft Word yn italics, felly pwysau'r e-dots fan hyn. Ar ôl y Microsoft Word fan hyn, mi o'na droed nodyn, footnotes. I gael yna hynna, mae rhaid clicio references yn y top, a wedyn insert footnote. Mae hynna'n rhoi nodyn bach fan hyn, rhif 1 fan hyn, ac ar wylod y dudalen dyn ni'n gallu teipio fewn. Mi oedd o'n deud, cofiwch wneud copi o bopeth. A mi oedd yr bopeth ei hun yn bold. Felly, nôl i home fan hyn. Pwyso B am bold. Cofiwch wneud copi o bopeth. Mae gen i fy'r troed nodyn yna yn ei le. Cer ymlaen, mi oedd rhan B hefyd yn print trwm ac yn lliw coch. Mae coch yna'n barod. Mi oedd codw, clickable fanna yn italics. Nawr, creuwch, mae angen acen ar y E yn creuwch, 2 dot ar ben yr E. Felly, insert, a wedyn symbol, more symbols, os dwi'n scrollio lawr yn yr rhestr i fyny, mae gen i fi'r E efo 2 dots fan hyn. Felly, mae hwnna i fewn yn yr ddogfen rwan. Game, mae angen to bach ar y E yn game. Felly, eto yn y symbols fan hyn. Scrollio lawr, E efo to bach yn fan hyn. Rhaid hwnna i fewn. Game ble mae rhaid casglu 5 darn arian mwyn ennill. Wedyn, cyn diwedd y wers, gnewch yn siŵr, to bach o'r W yn siŵr. Felly, symbols eto. Mo symbols rhaid mynd pellach i lawr tro hyn i gael y to bach ar y W. Dyma i o fan hyn. So hwnna i fewn. A mae eisiau gyrru'r 2, bold, ar y 2 fan yna. Word a codw italic. I Word italic i codw. A wedyn, rhif 16 hefyd yn brint trwm, felly bold yn hyn. Dyma'r fformula sy'n penderfynu tynged i byd ysawd. So nesaf, felly nach nesaf, mi o'na hafaliad yn hyn. I gael hafaliad, mi eisiau gwneud insert, wedyn equation ac insert new equation yn y gwylod. Wedyn, y hafaliad ydy grym, force fan hyn yn hafal i, mi oedd angen fraction, y math yma fraction. Felly hefo'r seitha o'n mynd i'r chwith ac i fyny. Mi oedd angen cysonyn G, a wedyn mi oedd angen defnyddio'r script yn fan hyn wan, i gael subscript, i gael yr M1, so chwith ar y bysellfwrdd, M i'r dde 1, i'r dde eto, i ddod o'r subscript,
Gyn arall, clicio script, subscript fan hyn, chwyth, wedyn M i'r dde, 2, wedyn os mynd lawr i'r gwylod wan, ar y gwylod mi yna dy di sgwario, felly script eto, superscript tro yma, pwyso chwyth eto, dy, a wedyn i'r dde, dy di sgwario. So hwnna dy hafaliad, a wedyn llinell nesaf, ac eto, mi o'na deitl Cwpan y Byd 2014, a wedyn mi oedd hwn hefyd efo'r un steil, text effects a'r teitl Task Asesu 2, felly steil yna yn ddyn efo'r un ffont, so clicio yn y top, mi hwnna'n maint 24, felly yn ei hwn hefyd yn faint 24. Nawr mi oedd yr dar nesaf yn ddarn o SmartSat. Mi oedd yn deitha chi yn y bocs oren na horizontal hierarchy oedd y darn yma'r SmartSat. Felly os dwi'n mynd i insert a wedyn SmartSat, os dwi'n dewis yr hierarchy felly, mi hwn oedd angen yr horizontal hierarchy. Felly os eich chwyddo allan yn bach, so mynd hwn i chi gael gweld. Nawr y bocs cyntaf roedd angen teipio rownd derfynol gorffennaf 13, ac wedyn yr un nesaf, mi o'na rownd cyn derfynol gorffennaf yr 8fed, ac yn y bocs nesaf fan hyn oedd y gêm Brazil yn erbyn Colombia, ac o dan hynna mi oedd gennym ni Ffrainc yn erbyn yr Almain, ac yna o dan y bocs fan hyn oedd gennym ni rownd cyn derfynol gorffennaf yn 9fed, a'r gema fan hyn, fe gyda ni yr Iseldiroedd yn erbyn Costa Rica. A wedyn mi oedd angen un bocs arall o dan fan hyn, ond dod y SmartSat ddim yn reid hwnna ddech chi'n automatic. Be oedd rhaid gwneud fan hyn rwan, clicio fan hyn a jyst pwyso enter neu return i gael un arall. Ac yn yr un arall, hwnna oedd yr Ariannin yn erbyn Gwlad Belg. So just checio wedi teipio un i gyd yn iawn. Rownd derfynol gorffennaf 13, rownd cyn derfynol gorffennaf yr 8fed, rownd cyn derfynol gorffennaf y 9fed, Brazil yn erbyn Colombia, Ffrainc yn erbyn yr Almain, yr Iseldiroedd yn erbyn Costa Rica, yr Ariannin yn erbyn Gwlad Belg. Nawr, y lliwiau nes i ddewis oedd yn y change colours fan hyn, yr un reit ar y pen, oedd yn reit melyn, gwyrdd a glas, a wedyn y steil ei hun, os dwi'n dewis steil fan hyn, dwi'n meddwl na'r un yma nes i ddewis i gael fatha'r effaith 3 dimension. So hwnna di'r SmartSat. Wedyn ar ôl hynna wedyn, mi oedd gen i fi sharp fan hyn hefo nodyn yn efo, felly nes i ddefnyddio'r shapes fan hyn i gael hwnna. A nes i ddewis yr un yma fan hyn, y teardrop. Gael i jyst wneud un tua'r un maint cywir. Clic dde yn efo, a text, be oedd yn efo oedd y testyn yma, SmartSat yn defnyddio horizontal hierarchy i'w richod. Ac yna ni wedi gwneud y SmartSat yn italics, so home italics, ac o'n i'n dweud y horizontal hierarchy hefyd yn italics. Nawr o'n i'n gwneud o bach mwy ffordd un, bach llai ffordd yma, ac o'n i wedi estyn efo'r botwm melyn fan hyn, saith yn pwyntio. Dyna fwy tuag at gwylod y ddogfen fan hyn, ac o'n i wedi dewis un oren hefyd, felly yn y fformat yn y top rwan, newid y steil i fod yn un oren fel yma. I orffen y ddogfen i ffwrdd, mae gen i fi wyneb yn y gornel fan hyn, o tua'r maint yma, ac oedd o'n wyneb melyn, dwi'n meddwl y steil yma fan hyn, ac reit ar wylod y ddogfen, oedd gen i fi footer. So, clic ddwbl fan hyn, yn y footer, os yw'n mynd i home, a wneud o ochr dde, right justify, mi wedi teipio fan hyn ar graffwyd y ddogfen yma ar amser, ac yn fan hyn oedd eisiau cael y cyfrifiadur i ddeithio'r amser ar hyn o bryd. Dwi'n cael hwnna drwy glicio design yn y top, mynd i'r quick parts, field yn fan hyn, yr amser fi yn Saesneg T am time, dewis y time, wedyn nes i ddewis y math yma fan hyn. Felly ar hyn o bryd, pan dwi'n teipio hwn, mae'n gwagos at 5 munud i 5 yn y pnawn. Felly dyna fo, os yw'n clic ddwbl fan hyn rwan, dyna fo'r ddogfen. Felly just wneud siŵr fi wedi cael pob dim fan hyn. Dwi'n meddwl fi wedi cael pob dim fan hyn, just gwirio fo am y tro ola, wneud siŵr bod pob dim fan hyn. O, un peth ar goll, yn y top, yn y header fan hyn,
Sy'n sylw nawr, oedd yr rhif y tudalen. Felly, os yw'n mynd i home yn fan hyn, neu hwn yn right justify eto. Mae gen i fi tudalen 1 yn fan hyn. Ond y lle fe fi'n teipio tudalen ag 1 ar ôl o, cael wyd i reid rhif y tudalen iddo fi. Felly, nôl i'r design yn top. Mynd i'r quick part, mynd i'r field. Os mae'r rhif y tudalen ydi page number. Felly, os yw'n mynd i page yn fan hyn, dewis y math yma ar rifau. Felly, mae'n mynd i reid rhif y tudalen iddo fi yn automatic yn fan yna. Clic ddwbl i ddod o hynna. Ac yna arbed y file, save as, a wedyn na reid o ar y desktop. Just task asesu 2 yn enw iawn, so dwi wedi arbed y ffeil yna. So hwnna oedd rhan A o'r dasg asesu. Rhan B o'r dasg asesu oedd creu gêm gan ddefnyddio meddalwedd Kodu. A gêm syml oedd o, gêm ble mae'n rhaid casglu 5 darn arian mwyn ennill y gêm. Felly os dwi'n creu byd newydd yn fan hyn yn awr, a doedd angen tirwedd cymlaeth iawn, so ni'n jyst ychwanegu ychydig mwy o dirwedd yn fan hyn, gael reid y pethau fewn, ac os dwi'n clicio'r icon Kodu rwan, na reid Kodu fan hyn dydyn ni, mwyn fi gael cymeriad i chwarae'r gêm, fi oedd angen 5 darn arian, felly clicio eto, dewis y darn arian yn fan hyn, a dyn, lle fi'n clicio, lot weithiau neu clic dde ar hwn rwan, gopio fo, dyn clic dde eto, gludo fo fewn, so 2, 3, 4, 5 darn arian yn fan yna. Yr unig beth ar ôl o'n di wneud ydi rhaglennu pethau, so os dwi'n clic dde ar y Kodu ac yn ei raglennu fo, yn gyntaf ar y bysellfwrdd, ar y keyboard hynny ydi, dwi'n pwyso'r seithau neu'r arwyddion, dwi angen i'r Kodu symud. Wedyn, pryd mae'r Kodu yn bwmpio fewn i'r darn arian, so yn bwmpio fewn i'r darn arian, dwi'n ffeindio'r darn arian yn y gwrthrychau, mwy eto, wedyn y darn arian yn fan hyn. So pryd mae'n bwmpio fewn i'r darn arian, dwi'n siŵr fwyta'r darn arian yn gyntaf, fel bod y darn arian yn diflannu. Nawr, i gael y gêm i ennill, i orffen, pwy dwi wedi casglu yn y gyd, be dwi'n gwneud ydy, pryd dwi'n bwmpio fewn i'r darn arian eto, so darn arian yn dan y gwrthrychau, yn fan hyn, dwi am ychwanegu 1 i'r sgôr. Felly yn y gêm, dwi am adio i'r sgôr 1 pwynt, ac yna, i wneud siŵr fod y gêm dim ond yn ennill pryd dwi wedi hel y 5 darn arian i gyd, dwi'n deud y gêm rwan, pryd mae'r sgôr yn cyrraedd 5 pwynt. Yna, yn y gêm, dwi eisiau'r gêm gael ei ennill. So, i grynhoi, pryd dwi'n symud y Kodu, efo'r bysellfwrdd, pryd dwi'n pwyso'r seithaf, dwi'n symud y Kodu, pryd mae'n bympio fewn i darn arian, mae'r darn arian yn diflannu, a dwi'n cael 1 at y sgôr, a pryd mae'r sgôr yn cyrraedd 5, dyle fod y gêm yn ennill. So, escape rwan, na i drio chwarae'r gêm, so na i chwyddo fewn i gael gweld beth sy'n digwydd. So os na i pwyso'r seithau rwan, mynd am y darn arian, mi ddola fi rwan, yn enni, cael 1 pwynt, so mae gen i 1 yn y top dde, mynd dros y nesaf, mae gen i 2 pwynt yn awr, dros yr un arall 3 pwynt, dros y 4 ddyn, dyle fi gael 4 pwynt, ac yna pan dwi'n mynd dros y darn arian olaf, mae'r sgôr yn cyrraedd 5, a mae'r gêm yn deithio fi fod wedi ennill. So dyna fi'r gêm oedden ni angen ar gyfer rhan B o'r dasg asesu. So escape 1, mynd i'r tŷ bach, arbed fy myd, mae alw fo yn tasg asesu 2, arbed hwnna, a wedyn nôl i'r tŷ bach a llwytho byd 1 yn tasg asesu 2, byddai allforio hwnna rwan yn awr, i'r desktop yn iawn, tasg asesu 2 yn enw iawn iddo fo. So hwnna wedi cael ei arbed. So dyna fi wedi gorffen ail ran y dasg asesu. Cwbl oedd angen i wneud wedyn oedd llwyth o Moodle yr ysgol, ffeindio rhif 14, rhif 16, tasg asesu 2, cyflwyno gwaith i'w asesu, tasg asesu 2, a wedyn oedd angen gyrru'r 2 ffeil mwyn cael ei asesu. So choose file neu browse ar y desktop. Oedd gen i fi ddogfen i'r i fyny, llwyth o ffeil yna i fyny. Ac yna unwaith o hwnna wedi cyrraedd, dewis ffeil arall, Kodu tro hyn, a wedyn unwaith oedd yr gêm Kodu wedi llwytho fyny, mi oeddech chi wedyn wedi cwblhau yr ail dasg asesu technoleg gwybodaeth.